Beati omnes qui timent Dominum, qui ambulant in viis eius. Labores manuum tuarum qui amanducabis, beatus es et bene tibi erit. Uxor tua sicut vitis abundans in lateribus domus tuae, filii tui sicut novellae olivarum in circuitu mensae tuae. Ecce sic benedicetur homo qui timet Dominum. Benedicat tibi Dominus ex Sion, et videas bona Ierusalem omnibus diebus vitae tuae, et videas filios filiorum tuorum. Pacem super Israel. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen.